Amasan Pathen thu a kihoulim kit thei dinga eikoi jeh uvin Pathen thangvahna ipeuvin. Chule Pathen thu ngailu a, hiche Pathen thu ngai dinga ahin ve jouse nachung uva kipa thu kahin phongin, Pathen in phatthei naboh hen lang. Tunia isim diuva idei u chu janhi a isim ban u Philippi bung 1 chang 12 a kona 14 chan sim kit u hite. Philippi bung 1 chang 12 a kona 14. Sopite ho, nanghon hiche thu hi heleu chun kalung ahi. Keima chunga thusoh chengse hi kipana thupha chalna ding joh a hung soh ahi. Kabulput hi Praetorian sepai loi chengse le lah le midang jouse henga Christa jal a ahi ti chu akiphong tan ahi. Chule sopite atamjon kabulput amuvin Pakai tahsan dat tah in Pathen thu kicha lihel a sei angam ui. Pathen in athutheng ho dingin phatthei bohpi kit u hen lang. Hichea imu hi Paul Philippi houbung mite dinga atao jouva aumchan dol, achunga thilsoh ho, Pathen thupha machalna ahapan joh dan thu aseiyin. Ima jouse chunga Pathen thanei ahi dan imudoh uvin. Songkol a aum jeh a Pathen thupha amachalna hi aman songkol a aumna hi aphalanga amu dan imuvin. Songkol a aum jeh in kahung doh theina dingin hung taovin ti aseipon, ahinla hiche kaum hi Pathen thu machalna joh a pang ahi ti imuvin. Ahoi lheh jengin. Songkol a aum jeh a Praetorian sepai ho, Rome sepai ho, leng in a sepai hon Pathen thu ajah thu imuvin. Chule hiche Pathen jal a Paul thoh gentheina ho jal a mihon hiche amuva atahsan nau tahtah a ahung kiphudan a. Chujouva amahon jong Pathen thu ngamtah a asei thu imuvin. Paul in hichea songkol a kaum hi kei dinga hahsatna hijongle Pathen thu machalna ahi ti aseina imuvin. Ahoi lheh jengin. Ihinkhoa thil hung lhung ding ho hi Pathen in ahetpi lou khatcha umlou ahin. Pathen hi thil neocha kona alen pen chana hi ima jouse hesoh kei ahin. Ihinkhoa thilsoh jouse hi, nitin a hi kimanchahna jouse jong hi Pathen hetpi ahi soh kei jin. Gentheina le hahsatna ito ho jeng jong Pathen in thilpha asodohna aman thei ahi ti imuvin. Joseph thusim iheuvin. Aute hon ajohdoh uvin, aengse jiuvin, ajohdoh uvin ahile Pathen in aumpi jal in leng insunga lentah ahung hi in. Achainan aute ho, a insung mite ho hinkho ahin huhdohpi joh in. Chea apa thi a chun aute ho jouse ahung uvin kichatah in ahung seiyuvin, nei engbol hih uvin, tin ngaidam ahung thum uvin ahile, Joseph in ipi asei em tile, nang kicha hih hel un. Semtilbu Genesis bung 50 chang 20 na chu, 19, 20 na chu isim ahile, ahinla Joseph in ajah uva, kicha hih hel un, keima Pathen khel a lom kahim, nangho ngaito a chu kei douna thil gilou soh dinga nagel u ana hin, Pathen in thilpha lamin aheidoh tan. Tunia ahin thei bang uva hin mi tamtah hinsoh dingin eisem jotai, ati hin. Alunggel chu hoi lheh jengin. Nanghon kei douna a thil gilou soh dinga nana gel u ahin. Thil gilou a nana gel u ahin. Ahinla hiche chu Pathen in amangcha in thilpha lamin aheidoh e ti chu imuvin. Ihinkho hahsatna le gentheina ho jong hi gilouna mi engsetna a kon hijongle Pathen thanei pen, ngailutna dim, hatchungnung pen hin thilse ho jong thilpha aheidoh thei e ti imuvin. Chule mi kimkhat in Pathen ihou ahile damtheina ding, houtheina ding tin ahil uvin. Ahi e, Pathen phattheibohna chu damtheina, houtheina ho jong ahi nai. Ahinla Pathen lungtoh tah, Pathen lungti banga hin jeh a, nopsah teitei ding tina hi deh pon. Imuvin, Paul jong chu Pathen in akou a chu ama jal a genthei thoh dinga kou ahin. Philippi houbung aphudohna dinga jong chu songkul a hung kipan ahin. Songkul a amat uva, ahen uva chun aman Paul le Silas chun la asa lhonin Pathen vahchoi lhonin le ling hung kihot a, Pathen loupina hung kimu a. Hiche jong chu mi engsetna ho jong chu Pathen in loupina ama phat thupha chana dinga amanchah ahi ti imu uvin. Hiche jenga jong hi, songkul a aum pa hi Pathen thu machana apang ahi ti imu uvin. Pakai Jesu jengin jong thuhilna a chun, kamin a genthei nathoh teng uleh kipah un, ajeh chu anunnom nahiuve, tin Matthew bung 5 a chun, Pakai Jesu in nopsah ding hi ei promise pouvin, kanung najui uva le nop nasah diu ahi atipon. Kanung najui uva le nagenthei diu ahi ati ahin. Hahsatna nato diu ahi. Ahivangin hichu nato teng uleh kipah uvin. Ajeh chu Pathen in reward, vangam a na reward diu aume ati ahin. Chule, hichea hin, gentheina, hahsatna ho hin, Pathen min aloupi sahna ahin pohdoh thei ahile, nopsahna le hinkho nopna, Pathen haimilna inei sanga chu gamchenga phajo ahi ti chu iseidoh nom uvin. Ajeh chu mi genthei le Pathen kibel jo, ahilouleh Pathen min loupina hung kihol jo ahin. Inopsah teng le Pathen kihaimil jong bai ahin. Hijeh chun, itao teng uleh, leiset a gentheina ho, hahsatna ho a kon nei vengdoh uvin ti hilouvin, hiche ho a kona Pathen min loupina le ama dat tah a itahsan nau adat jinga, ama chal jingna le ama hinna thu apha achal jingna joh dinga hi itao diu ahin. Ajeh chu nopsahna manga Pathen haimilna iman khah uva ahile chuchu eiho dinga vangset umtah le ilhagao a dinga kichat umtah ahi ti chu imu thei uvin. Tunia iseidoh nom pen u, hichea kona ijildoh u chu ahile, thil jouse hi Pathen hetpi ahin, hahsatna le gentheina ho jong Pathen in nato diu ahi ti ahi seiyin, hinla hiche ito teng le Pathen in mi gilouna ho jong chu thilpha nahidoh thei in, chule ama lenggam machalna, ama min loupina hung pang thei ahi ti chu imu uvin. Pathen in chihna eipeu henlang, hetthem theina eipeu henlang, hahsatna gentheina ito ho jong ama min loupi phondohna le ama tahsanna cheh cheh a apan theina dingin, Pathen in phatthei bohpeh tahen. Kakipah e.